Hérna, þá er það seinni hlutin í kafla 12 sem að fjallar þessi namespace eða nafnsvið eða nafngildisvið. Og ég tók nú hérna, hér sjáuði, hér dæmi forrit sem er rauninni bara dæmi 12.5 eða eitthvað því að lítið display 12.5 úr bókinni. Og hérna sem, það sem eru verið að skýra hvað er verið að gera þar. Sem sagt, já, ok, ef við fyrst spáum í af hverju erum við með þetta namespace? Þið eru búin að sjá þetta using namespace STD og kannski ekki alveg skilja hvað við erum að gera. Hérna, það hefur stundu skapa, eða getur skapa vandamál að við erum kannski mörg svona forritasöfn eða marga klasa og, eða mörg forritasöfn segjum það og það er svona ákveðin nöfn til dæmis á föllum eða breytum sem að eru svona svolítið vinsæl. Til dæmis það var vinsælt að hafa eitthvað fall sem heitir read eða display eða þetta er svona algengt nafn á föllum og ef við erum kannski að vinna með 10 klasa þá getur vel verið að í þessum 10 klösum síðust stundum skilgreint sömu nöfn. Þá ef við ætlum að nota alla þessa klasa, þá veit ef ég búin að setja inn þessa 10 klasa eða 10 forritasöfn, segjum það, og ef að það er tvisvar sinnum skilgreint sama nafn á falli og ég segi ég ætla að keyra upp þetta fall, þá veit forritið ekkert hvort fallið á að nota, hvort það er fallið sem eru skilgreint í forritasafni A eða forritasafni B, ef það eru tvö rítföll. Og þá kemur spurningin, hvernig getum við í rauninni stýrt þessu? Og þá er svona mælt með að ef menn eru að búa til einhver svona forritasöfn, að þeir seti hérna það sem er inn í safninu inn í eitthvað namespace eða nafnasvið og hérna og það gæti þess að vera fleiri en eitt nafnasvið í ákveðnu forritasafni eða þess að bara í þessu safni sé eitt nafnasvið og það og síðan getum við sagt þegar maður er með þá búin að inkludera öll þessi 10 forritasöfn þá getum við sagt ég ætla núna að nota þetta nafnasvið og ef það er ekki ef það er mismunandi nafn á nafnsviðinu eða namespace-inu en sama nafn á falli þá er allt í lagi ef við værum svo óheppin að við værum líka með sama nafn á namespace-i þá værum við í vandræðum þannig að þetta er til þess að geta notað í rauninni mörg föll með sama nafni af því að ef við erum að taka hérna safn hérðan og þaðan, þá getur vel verið að við lendum í því að við séum með sem sagt föll með sama nafni. Nú, það er tvennt sem að til þess að þetta nýtist, að þá er annars vegar að þegar við skrifum safnið, þá þurfum við að skilgreina eitthvað namespace, þetta fall tilheyrir þessu namespace-i eða þessu nafnsviði og eins þegar við notum að þá þurfum við að segja já, hvaða namespace erum við að nota. Hér er þá tekið dæmi sem er, eins og segja, þetta er bara dæmi úr bókinni að, ok, hér er ég bara að vísi eins og við höfum venjulega gert, sagt include iostream using namespace std. Hér er sagt, ok, ég ætla að búa til tvö föll sem heita greeting og en það er sagt hérna, fyrra fallið sem heiti greeting, hérna yfirlýsi ég það og það er bara verið að segja hérna að þegar skilgreinir namespace, þá segjum við namespace og nafni á namespace-inu og síðan kemur sagt, einhver programhluti eða programblokk sem er ámætt markaðast laufusögum og það, hérna erum við að segja það sem er innan þeirra programblokkar, það er það sem tilheyrir þessu namespace-i. Þannig að hérna erum við bara búin að setja upp yfirlýsingar hlutana eins og venjulega, nefum bara búin að segja að þetta tilheyrir þessu namespace-i. Svo þegar við útfærum fallið fyrir neðan, þá þurfum við að gera það sama, að segja þessi útfærsla tilheyri þessu namespace-i. Þannig sem búin að búa til hérna namespace sem heitir Savitseid og inn í þeim namespace-i á að vera fall sem heitir greeting. Svo er hann að segja líka, hér er annað namespace sem heitir Savits2, inn í því á að vera fall sem heitir líka greeting. Þegar við útfærum það, eða hann útfærir það, að þá hérna er útfærslan fyrir neðan, að þá er á sama hátt hérna sagt hér núna er ég að útfæra eitthvað sem er í namespace-unu Savitseid, jú það er fallið greeting og það skrifa bara eitthvað hello from namespace Savitseid svo útfæra ég hitt greeting fallið sem er í namespace Savits2 og það skrifar eitthvað annað greetings from namespace 2 eða namespace Savits2
Þannig að við bara afmörkum sem hvaða kóti í hvaða namespace. Við gætum haft þessuna öll föllin í þessu ákveðna forriti í einu namespace og þá þegar við verðum að vísa í þetta, við verðum að vísa í það einhverstar annar staða frá, þá myndum við inglotera þetta og segja svo using namespace savitsetn eða hvað það nú sem það skilgjönd í. Þannig að við skilgrunum namespaceið á þennan hátt, síðan þegar við notum forrit sem í viðkomandi namespace, þá þurfum við að segja þetta að gefa þessa skipun using namespace. Og ef við skoðum eins og hér er ég með main fall sem svona að nota þetta og þá getum við sagt sem þið segir using namespace eitthvað, þá á það við þann forritsluta sem að þessi using skipun kemur inn í. Þannig að hér setjum við using namespace inn í þessum forritsluta sem afmörkuð á þessum slaufusvegum hér, þá þýðir það meðan við erum innan þessara slaufusvega að þá erum við að nota þetta ákveðna namespace. Þannig að því við segjum using namespace savitset og greeting, þá væntanlega erum við að keyra greeting fallið sem í namespace savitset. Svo þegar við komum út úr slaufusveganum, þá er þessi skipun using namespace skipun hætt að virka. Ef við hefðum sett using namespace efst eins og ég hef yfirleitt gert, þá er það í rauninni bara inn í hérna, sérst, það er ekki afmarkaðan einu slaufusvegum, það á þá bara við alla skrána sem við erum að vinna með. Það using hérna using namespace hérna, þannig að hér erum við bara að keyra fyrst fallið sem greeting í namespace savits 1 og svo erum við að keyra fallið savits 2 fyrir gefu og svo keyrum við fallið greeting sem í savits 1. Þannig að ef ég hérna keyri þetta nú upp eða þýði og keyri, hvað gerist, það skrifast bara hérna sem hér kemur þetta greetings from namespace savits 2 sem við erum að keyra hérna main forritið sem sagt við byrjum á því að keyra þetta hérna greeting í savits 2, það skrifar þetta hér, næst þurfum við að skrifum hérna það sem greeting fallið í savits 1, þar segja hello from namespace savits 1. Svo kemur hérna eitthvað big greeting, hérna kalla á n1 fallið sem heitir big greeting og það skrifar að big global hello eða eitthvað þingilegt. Sem sagt, ok, það er til eitthvað sem við getum kallað við erum alltaf inn í einhverju namespace þó að sé ekki skilgreint. Ef það er ekki skilgreint neitt namespace, þá erum við bara inn í því sem er kallað global namespace. Eins og til dæmis þetta big greeting hérna, það er ekki skilgreint inn í neinu namespace og við sjáum hérna, ef við skoðum aftur hérna yfirlýsingarnar uppi, sjáum, hér er yfirlýst fallið big greeting, það er ekki inn í neinu namespace, þess að þetta ekki yfirlýst inn í neinu namespace, það er þá bara inn í þessu global namespace. Og við getum þá kalla á það líka, þá bara notar hann alltaf þetta ákveðna fall. Þess vegar að því að þetta er inn í þessu global namespace, þetta big greeting, eða ef við værum með nokkur forritasöfn og það var eitthvað annað forritasöfn sem að nota þetta big greeting, þá væri við vandamálum. Því við höfum í rauninni enga leið til að útiloka þetta fall, að því að það í þessu global namespace. Ég held að þetta gróft ekki skýri nú hvað þessi namespace gangi út á. Hvað segið þið? Einhverjum spurningar? Já. Ég gæti sett þetta inn í einhverjum svona háskrá og sagt hérna og CPP skrá útfæsluna, kalla það eitthvað greetings eða eitthvað greetings.h segjum það, þá myndi ég segja include greetings.h og svo geti ég sagt á eftir using namespace savits 1 og þá myndum bara þekkja þessu föll sem eru þessu í savits 1 en ekki, svo geti ég sagt using namespace savits 2 og þá myndum bara þekkja þessu föll sem að þar eru.
þú getur sett inn í þessa inklút, þannig að þá getur sett inn einhverja slóðir eða þú getur þess vegna kópirað sem það sorsin sem páskrona á sama. Þið sáðu ég smeltu þarna í valmöguleikan eitthvað setja á sama directory því ég sagði new class. Ef ég ekki gert það þá hefði þurft að vísa í hvar það væri. Eitt enn, ef ég skoða hérna þarna sem ég kallaði namespace 2 sem sagt ég gæti hérna sleppt þessu hérna nei, ég ætla að segja þegar ég nota þetta hérna í main forritinu sem ég gæti sleppt því að segja þetta using hér en sett bara hér sett nafni á nafngildisviðinu Savits hvað var það, SA Savits 2 2.2 sem sagt hérna ég ekki með eina using skipun hérna ég bara verið að segja ég ætla að keyra greetings falli þetta sem í þessu namespace en þá á það bara við þetta ákveðna kall þetta ég vil svo kalla á það aftur af því ég ekki með eina using skipun þá var ég alltaf að setja þetta fyrir framan það þá bara önnur leið til þess að kalla á falli ákveðna namespace að nota ekki svona using skipun heldur setja bara nafni á namespace-inu tí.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 
Þannig að núna, ef ég þýði þetta og keiru upp, að þá kemur þetta eins. Ef ég myndi núna sleppa þessu hér, Savits 2, tí.tí. Tí. Og þýða, núna fær hún eitthvað. Nú þekkir hún að geta fall sem heitir greeting. Af því það ekki vísa í neitt namespace og hún bara þekkir að geta fall. Núna myndum við vantilega að keyra hérna tvisvar sinnum sama fallið ef ég hef þetta eins.